ve iˉ kaˆ naw pa lo kawˬ lehˬ ve mvuhˇ haw meuˆ la k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve a g'uiˬ haw lo htaꞈ chehˇ k'o dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ biˇ sheˍ chehˇ ve. Yaꞈ pa awˬ naw ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa leh nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Awˬ pa ve awˬ bon yuˬ leh tehꞈ nyi tuˬ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw meuˆ kuiˬ g'uiˬ hpawˇ shaiˍ shiˍ hk'e, Awˬ pa ve a g'uiˬ ha aꞈ kehˉ nyi hk'aˇ suh ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha peuˬ k'o Awˬ pa leh naˍ baꞈ te hpehꞈ ve. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa leh nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa leh nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha gaˇ sha co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve yoˬ. Bon awˬ pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui jawˬ ha pa ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ g'a mi la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ nyi te leh bon lawˬ ve maˇ awˬ ve te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ nyi bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e veuˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ve g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'uˇ cawˬ ve dawˬ na kehˬ shehˉ ve yaˇ k'a yaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ tanˇ caˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkaˉ maˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, gu taˍ laˇ ve hk'aw shiˍ hk'aw shehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le le hk'a bvuhˆ caˇ taˉ sheˍ htaˇ k'oꞈ e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ tanˇ caˍ laˇ ve g'uˇ cawˬ ve leh dawˬ na kehˬ shehˉ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ saˉ lawˇ yeˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Aˬ moˍ teˇ hkui kuˬ tawˆ la leh laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ suhˉ ve choˇ piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ pehˬ a laˇ law le. Suhˉ ve nyiˉ choˇ a laˇ k'o, hkawꞈ chi maˇ gaˬ sheˍ ve ceˇ. Shehˆ ve choˇ a laˇ k'o hkawꞈ chi leh awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ ngaˬ hui awˇ chi g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ le. Hkawꞈ chi awˬ hk'oˆ ve teˇ g'uiˬ le. Gaˬ la hpehꞈ ve teˇ hpaˍ gaˬ la laˇ ve pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, suhˉ ve nyiˉ g'a choˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, shehˆ ve kaꞈ g'a choˆ leh hpfuhˇ ve g'a choˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ tawˆ yaw laˇ ve yoˬ. Bon naꞈ laˇ ve mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh shiˍ laˇ tuˬ ve a suhˉ teˇ shiˉ leuˇ taˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui oˇ vuhˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui mvuhˇ yawˇ hpawˇ lo cawˬ ve Ziˉ-oˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ shaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ziˉ-oˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ ve hpu tanˇ htaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ chi ve hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo hpu tanˇ kawˆ shaw a laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a g'a jaˆ keu leh tanˇ piˇ laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh ceˇ cawˬ ve hpu tanˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh k'awꞈ keu tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui feu piˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a poˍ sheˍ ve chaw vuhˇ suhˍ paˆ, chaw vuhˇ suhˍ paˆ chi teˇ hk'aˇ lo a k'oˍ mui la le. Chaw vuhˇ suhˍ ve, vuhˇ suhˍ vuhˇ suhˍ teˇ cawˆ, chaw vuhˇ suhˍ leh teˇ cawˆ, vuhˇ suhˍ leh cawˆ, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui a suhˉ teˇ shiˉ g'aꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ ve k'a mvuh liꞈ caˇ liꞈ teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ yuˬ k'ai k'oˆ piˇ ve teˇ hpaˍ maˇ yuˬ sheˍ law le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo ngaˬ hui loꞈ la kuiˬ lo teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Tawˆ e htaˇ gaˬ k'o k'a mvuh liꞈ caˇ liꞈ teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ hk'a g'a k'awꞈ yuˬ k'ai leh liꞈ hpu g'aw leh k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ scholarship hk'e le ve tawˇ paˆ ceˇ piˇ chehˇ ve, chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ ve budget awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ tuˬ ve hpu tanˇ maˇ g'a lawˬ sheˍ ve liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ hpawˇ lo ve hpu tanˇ lawˬ yuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget awˬ hk'awꞈ hk'aw leh 2025 k'o 2025 January te leh December htaꞈ leh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ ve awˬ hk'awꞈ chi 2025, 2026 hk'e te hkawˆ yuˬ a ve pa taw leh le. Oˇ k'o hk'aw leh 2025 htaˇ yuˬ a k'o, oˇ 2026 htaˇ teˇ pawehˇ k'awꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Chi ve pa taw liꞈ hpu henˇ chehˇ ve liꞈ hpu henˇ paˍ henˇ ma teˇ hpaˍ ceˇ cawˬ hpawˇ lo ve scholarship lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ htawˇ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh awˇ nyi nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui ceˇ e naweh naw chehˇ ve teˇ hpaˍ uˉ mvuhˇ diˬ htwe ve yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hkawehˇ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi 4 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ cawˇ ve yoˬ le. Ceˇ e uˉ mvuhˇ diˬ htwe ve yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ luˬ shehˆ hoꞈ hkoˍ lo cawˬ ve uˉ zawˬ meˉ awˬ ve yehˬ hk'aw lo mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui kaˇ ciˇ k'ai jaw k'o, mawˬ tawˍ kaˇ yuˬ leh ciˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ luˬ shehˆ teˇ moˍ hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve uˉ zawˬ meˉ awˬ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ uˉ giˉ doˬ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma naˍ shiˉ bon sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, Eˍ yaˍ lo le, neˬ leh uˉ neˬ leh awˬ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Nawˇ htaꞈ uˉ yawˇ baˆ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Kiˬ Hkiˬ Htwe sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui KLBA vaˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma naˬ jiˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Shiˉ loꞈ hk'aˆ piˍ k'o, uˉ shehˉ hkaˇ ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma nuˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, bon k'aw jaw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma, shaˍ laꞈ ma lonˉ, shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ awˬ pa teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh caˉ hk'aw yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ g'a ngaˬ hui yaˇ miˇ ma shaˍ laꞈ ma teˇ moˍ tiˉ taˆ e taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh, ABC uiˍ laˇ mvuh laˇ piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ cehˇ cawˬ hkawˇ yehˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ g'aˇ le, awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon hk'a biˇ naˆ piˇ. Yawˇ yehˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve leh, hteˇ cawˇ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ cawˇ piˇ. Nawˬ hui po bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ co-e, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon naˆ piˇ. Caˇ mehˍ cawˇ piˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve cawˇ piˇ. Yaꞈ pa yaꞈ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a va g'a ve Awˬ pa hpehꞈ la piˇ. Yehˬ k'a po loˍ ve teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui ve Awˬ pa gaˬ la chehˇ ve, te k'awꞈ shaiˍ la tuˬ cawˬ le. Awˬ shaꞈ cawˬ piˇ, nawˬ hui hpawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon naˍ piˇ. Caˇ mehˍ dawˇ mehˍ cawˬ piˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve cawˬ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a va g'a ve Awˬ pa hpehꞈ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'a va ve hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shehˍ k'ai la ve, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo g'a kaˇ htaˇ hk'a gaˬ shehˍ k'ai la sheˍ. Awˬ shaꞈ cawˬ piˇ, nawˬ hui hpawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon naˍ piˇ. Caˇ mehˍ dawˇ mehˍ cawˬ piˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve cawˬ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a va g'a ve Awˬ pa hpehꞈ la piˇ. Ngaˬ hui Awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ ve law shehˍ k'ai laˇ leh, Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma na bon shehˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shehˍ k'ai la tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ nyi taˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ awˬ yanˇ ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ nyi lehˬ, 1916 Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Washington Spokane venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Sonora Smart Dodd tehꞈ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te leh taˍ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Sonora Smart Dodd ve awˬ e lehˬ, a shaꞈ ngeh htaˇ kaꞈ suh k'ai leh, yawˇ hui teˇ yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi hkawꞈ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve William Jackson Smart teˇ g'aˇ ceh tiˉ caˍ piˇ feuˉ piˇ leh hu uiˍ taˍ ve yoˬ. Sonora Smart Dodd lehˬ, yawˇ ve awˬ pa g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, yawˇ hui htaꞈ hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ hu uiˍ laˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ awˬ nyi teˇ nyi shawˍ teh leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ a shu yaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ taˉ leh, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ pa awˬ nyi htaꞈ Sonora Smart Dodd awˬ pa ve paw nyi June ha pa 19 nyi htaꞈ cuˇ leh, 1916 htaˇ yawˇ hui venˇ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˍ leh te taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ. 1966 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ Lyndon B Johnson lehˬ, June ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ htaꞈ awˬ pa awˬ nyi tehꞈ shawˍ teh taˉ leh, 1972 hk'awꞈ htaˇ သမ္မတ Richard Nixon lehˬ, oˇ ve awˬ nyi htaꞈ ဥပဒေ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh တရားဝင် awˬ pa awˬ nyi yoˬ tehꞈ cawˬ nyaˍ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ nyi htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ te k'ai la chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve တာဝန် yuˬ puiˉ ve nyi ma, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ la ve, co caˇ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve haꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh 2025 hk'awꞈ awˬ pa awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve, k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma awˬ ta awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve bon uiˍ hkawˇ g'a yaw ve awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa, Ngaˬ hui paw la ve teˇ nyi htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tcuh laˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ haˍ la htaˇ naˆ tsuhˇ kuˬ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ daꞈ leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ tehˆ daꞈ nyi tuˬ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, chaw ceuˬ pon, G'uiˬsha pon yoˬ law k'o, haꞈ haˉ jaˇ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ va g'a ve, daꞈ ve, cheuˬ ve Awˬ pa, tuˬ yehˇ kanˉ hpaˇ hkiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve Awˬ pa htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ. Caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ piˇ-oˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu a shaꞈ